Sonia, Hola, ¿qué tienes un tal? reto, ¿no? Sí, tengo un reto porque tengo un compañero de trabajo que me ha dicho que no tengo esto suficiente para sacar este ventilador de mano en el espacio del tiempo, en directo luego a las 3 y 5. Y sí que lo voy a tener porque lo voy a sacar. Pero es que fíjense porque es muy friki, pero es que puede venir muy bien en algún momento de apuro, porque es un ventilador de mano y hace lucecillas. Es muy friki, pero mola mogollón, porque a lo mejor si te quedas mirándolo fijamente estas noches que cuesta dormir, te puedes hipnotizar. O sea que puede ser muy práctico. Así que bueno, recomiendo a todo el mundo que coja este ventilador de mano que me ha dejado una compañera de trabajo para mostrárselo a todo el mundo. Bueno, dicho esto, pues vamos a tener un nuevo día de calor, con sol, con nubes de evolución otra vez por la tarde, que a lo mejor podrían dejar algún chaparrón por la sierra, pero bueno, tampoco sería un chaparrón muy importante. Y ojo, porque mañana suben un poquito más las temperaturas, así que esto no va a venir nada mal.